Yuav tuaj mus txog nram liaj na. Nram peb liaj nram tshav nyuj thiab. Tuaj mus saib liaj thiab mus saib nyuj na. Cov liaj thiab cov nyuj ces nyob puag tim cov daim teb ntsuab ntsuab tim no ntawm lub roob zuag no hauv hav no na. Ces qhov chaw rau nyuj thiab liaj nyob nrad, deb kawg nkaus. Tiaj no na, lub ncauj ke wb tuaj ces yog pem no na. Tuaj tau deb kawg nkaus li na. No ces tuaj txog ib ntsab ke li na. Txoj kev nqis no ntshav tau roob no puag sab tim na. Ces li ntawd ib pliag kuv coj nej mus txog no ces mam li tsom rau nej saib na. Av kaj zoo kawg nkaus li. Tuaj txog rooj teb no mas kho siab kawg nkaus li na. Li ntawd sawv daws caum caum peb mus rau nram liaj na. Tam sim no ces wb tuaj txog ntawm ntug kev na. Zoo li qhov nram no qias neeg lawm na. Tuaj txog ntawm ntug kev lawm os. Yog li ntawd ces kuv coj nej mus saib, saib peb txoj kev zoo li cas na. Ub, tsev ib ntus no tsis tuaj li lawm. Ua lub pas hawv zoo no xwb yog cas mus tau. Zoo li no yuav ua li cas no. Txoj kev tuaj pem no tuaj ces wb tuaj txog ntawd li os. Nkos tiag tiag. Yuav ua li cas mus tau na. Sab tom no los xyoob, sab tom no los xyoob tag nrho lawm xwb na. Ces ib pliag yuav tau kwv rub lub tsheb, yuav cas mus tau lawm. Zaum no ces mus nyuaj kawg nkaus na. No ces lub pas hawv xwb na, ub, muaj qav thiab yom. Qav tib plho ntawd thiab. Li ntawd, yuav mus li cas li los nkos tag npaum no. Tau ob peb hnub no tsis tuaj ces nag los los kawg nkaus ces nyuj thiab twm muab tuav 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 qias neeg tag li lawm. Li ntawd zaum no ces ntshe yuav tau kwv yus lub tsheb li los. Ib tug kuv yog tuaj pem no tuaj thiab na. Li ntawd, nyob zoo na, twb tuaj txog nram liaj, twb tau txog nram liaj na tab sis twb tuaj txog pem tshav nyuj lawm. No yog tus maum liab na. Liaj tseem nyob puag si tais teb liab tid rau nrad na. Tsoom mej kwv tij, no ces yog tus maum nyuj liab os. Cov ib tseem tsis tau los na, cov ib tseem mus txoj kev no rau nrad lawm tseem cuab hab puas los na. Cas tsis los li. No ces kuj yog ib tug maum nyuj, kuv xub xub yug nyuj los na, nws muaj zis nyaum thiab, ces yeej saib tas li tab txav tsis tshaj laib ti na. Ces nyuj no nws tsis sawv zoo pes tsawg. Li ntawd na, ces yuav coj nej mus no rau nrad, coj mus saib cov nyuj nrad. Cuab nws tsis los li thiab na, cuab tsis los li thiab ces tau mus saib nram no kiag na. Nyob puag pem toj siab ces tsis muaj kev khwv nyiaj dab tsi ces saib puas muaj txoj moo tu tau nyuj xwb los. Txawm tias tsov yog me ntsis los sawv daws ho ua siab ntev na, ua siab ntev nrog kuv saib kom tas na. Lawv nkag xwb no. Mus li cas li los. Nyuj nqos nrad tuaj sub, cas nws yuav pom lawm. Tej kev pais ces zoo li no xwb na. Nyuj kuj nqos kawg nkaus li thiab. Tej zaum nyob ntsav xwb as. Cua heev, kev phem ces mus cua taw, cua heev. Tej teb chaws no ces phem phem li no xwb cov me kwv tij phooj ywg sawv daws. Ho caum caum kuv, pab nrog kuv saib thiab os. Pais txog nyuj na. Nyuj nyob rau puag nrad xwb na, nqos nqos nrad tuaj na. Tuaj txog no na. Tuaj txog qhov chaw, chaw nyuj hab twm nyob na. Cov nyuj kuj nyob ntawm no na. Lub sab tom no, lub sab tom no. No na. Pom kiag peb cov nyuj na. Npawg, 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 npawg. Npawg, npawg, npawg. No na. No na, ob tug maum dub no thiab. Tus me nyuam phaw tod thiab na. Lawv tom no, lawv tom no. Nyuj qhia ntsev kawg nkaus li na. Nyuj qhia ntsev kawg nkaus, yog, yog, yog. Yog tus me nyuam phaw tod thiab. Yog, yog, maum dub. Ob tug no na. Yog tus ntawd kuj yog maum nyuj sib ncaus na. Maum nyuj sib ncaus na. Tsis tau muaj ib tug phaw loj li. Yog, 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 yog. Yog, yog. Yog sib ncaus hab nyuj los zom zaws na. Tus me nyuam liab liab ntawm no kuj yog kuv li thiab. Yog, yog, yog. Cov tim no kuj yog ib cov kwv tij li. Yog, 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 yog. Yog, yog. Nyuj peb teb chaws nyuj zoo no, tus maum dub no kuj yog kuv li hab na. Cas pom los tsis tag ne yog. Ob tug me nyuam phaw, me nyuam xyu no liab liab no kuj yog kuv li na. Tus no na. Nyob qhov twg? Nyob ntawm koj los? Tag yom. Peb tus nyuj sib ncaus sab pem no ces tij laug li na. Tus maum pem no kuj maum nyuj sib ncaus, txawj kub kawg na. Puas muaj leej twg nyiam na, neeg tau na, loj kawg nkaus li. Wb los txog pem kev no, ces ib tug maum nyuj dub kuj los txog pem ntawd. Yog, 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 yog. No seej kawg nkaus na. Yog, yog. Yog, yog. Xeem Hmoob Kos na. Xyov nws ncaim mus qhov twg hab ces tseem tab tom xav noj ntsev. Tij laug tug kuj dhia los txog ntawd thiab. Li ntawd na, peb sib ntsib no ib pliag kuv mam coj peb mus saib kuv cov liaj na sawv daws. Na, twb txog daim liaj lawm na, ces kuv yuav los tsom tsom kuv cov me liaj rau sawv daws saib na. Yog no ces twb txhawm yuav txhij los tsoom me kwv tij phooj ywg, twb txhawm yuav txhij na. Saib qhov nej pom no xwb, muaj tug ntawd puag nraud na. Muab yus yees no sawv daws saib los Qhov zam lub xim pub thiab na. Dej kuj zoo kawg nkaus li thiab. Ntawd xwb, tsom tsom li no, tso sawv daws saib nag los nag los los hab ces li no sib ntsib li no na. Yog no ces loj loj, ib mus tsis tau tsev na. Tam sim no yog dej loj loj dej nyab kiag tus ntsws los no. Pw kiag hauv liaj, ua cas nag los heev na, sij hawm no ib mus tsis tau tsev na. Yuav ua cas na. Nyob zoo na tsoom kwv tij na, puas tas wb tuaj saib liaj ces liaj tsis tau nyab liaj, liaj tseem zoo nkauj na. Kuv qhov liaj ces mus qhov no rau pem na, dej los nyab tag nrho pem ua luag na. Ces tam sim no ces tsis paub li na, xyov qhov pem zoo li cas na, kav liam li xwb lauj. Dej tsis nqig lawm, dej muab nyab tag li na. Zoo li tam sim nej pom no na, dej ces loj kawg nkaus li na, los pem los ces xyov nplej zoo cas li, mem qhuav txhawv xwb dej sim muab nyab tag. Zoo li no li na, qhov no tij laug cov siab zog tsis ua cas. Lub ntuj, lub ntuj, cas nej yuav los loj luaj nej muab cov liaj nyab tag. Twb pluav nag no mas los ib xuab moos hnub tab sis mas ho loj tiag tiag thiab. Ua nws cov nplej ces hawb yawg tsis zoo yuav li os. Lawv ntshe yog yus hmoov thiab. Loj kawg nkaus na. Na.